Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi Bu, ini dengan Ibu Maya. Iya benar sus. Saya perawat Neng Ina. Saya di sini akan melakukan tindakan melatih napas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk membersihkan jalan napas dan meningkatkan kapasitas vital dan ventilasi paru. Waktunya 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Baik sus, bersedia. Kalau begitu saya akan mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Baik sus. Kita mulai tindakan ya Bu. Baik sus. Sebelum melakukan tindakan, mari kita ucapkan basmalah terlebih dahulu ya Bu. Saya periksa dulu ya Bu. Ibu bisa duduk. Saya bantu ya Bu. Permisi ya Bu. Kita mulai dengan tarik nafas ya Bu, sebanyak 3 kali. Mulai. Nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Sekali lagi ya Bu, tarik nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas lagi, tahan, batukan yang kenceng ya Bu. Bu. Punten ya Bu. Kita periksa dulu ya Bu. Punten ya Bu. Sudah bagus. Silakan Ibu berbaring lagi. Tindakannya sudah selesai ya Bu. Apabila Ibu butuh bantuan atau apa, silakan panggil saya. Baik sus. Terima kasih sus. Sama-sama. Saya permisi dulu ya Bu.